Henffych, reit, wrthos yma, nath Warren Gatland ffoni fi fyny gweud, Math, please, dere lawr, a wedi ti gwrando, dwi yn brysur iawn, ond dau lawr yn 5 munud, gysi chat efo nhw yn amlwg, ie? Be sy'n digwydd? Mae nhw'n ennill. Pam o'n i'n brysur? Achos fi bod yn chwilio am y clipau gorau ar y we ar gyfer, nid jyst chi. O na, ond yn west arbennig, Catrin Mara! Yeah! Reit te. Diolch, Michael. Ti'n actores. Honedig. Ti'n gantores. O. Ond y cwestiwn mawr, pa'n sy'n well da ti? Hwyl Llywelyn, Kai White? Mae gen y ddau, nhw'n rhinweddau, yn amlwg. Fi'n confused iawn. Efo ti yw tad lleicia'r pobl y cwm? Ie. Ti yw... Ffain, popeth i sortio. Nawr, nes i ddod i fyny yn Llanuwchlyn. Be o'na i wneud yn Llanuwchlyn pan ti fach? Lot o bethau. Fel? Be ti'n neud? Chwarae rownders. Iawn. Cerdded o gwmpas pentra. Ie. Mynd ar y meic, BMX bach mel yn y coch. O ti'n gallu neud wheelies? Na. Cherry picker? Na, bunny hops? Na. Na, mae'n bwysig iawn bod chi ddim yn dangos â chi'n tra ydych chi yn BMX sio. Ond mae'r clip yma yn dangos i ni gyd. Reit, lle mae'r... O, mae fe. O, naid arbennig yn dod i fyny. Dros y tŷ? Na! Nawr, ti'n anturis dros ben yn dweud? Y gadr o fe. Ti'n anturis dros ben yn dweud? Ti wedi paragleidio? Do. Pryd ys ti paragleidio? Rhyw flwyddyn go dda yn ôl, eisiau yngwylio, ac nes i benderfynu... Wel, nes i'n hysbyseb yn dweud, os ti eisiau neidio oddi ar fynydd uwch na'r wyddfa, gna. A mi nes i berswadio ngŵr i wneud hefyd, ac nes i wynhau'n yma. Nes ti fwynhau'n fawr? Nath dy ŵr? Fwynhau. A enw dŵr di Eiros Wyn, dy fe? Eiros Brown oedd ar ôl hwnna. Ond hefyd, ti sôn bod ti eisiau, ni di sôn am beth ti ski jumpio am barod, a ti ddim yn sôn am ti ski jumpio. Ti eisiau gwneud ski jumpio, yn dweud? Os ydyn wrth y modd. Ie? Pam? Wel, achos bod o'n beth hollol gyffroes i wneud, ynddo? Ys di. A dwi hefyd yn fan o Eddie Eagle. Na fo, dyna beth yw e. Y spectol. Ie. Y spectol ar un. Dwi'n casau sgio. Dwi'n yn gallu sgio. Dwi'n yn gallu... Bob trwy fynd i sgio, mae gen ti bob yn... 12 mlynedd oed ydyn nhw. Ti'n neud y stunt o fel yna. A fi falch, mae'r clip yma'n dangos yr holl bethau dwi'n casau yn beth i sgio a pam ddylsyn bobl ddim sgio. Dwi'n chwarae boi, mae'n sgio am yn ôl, straight away, ie? A mae'n neud, ie? Bam, ie! Heiddi bob un clais. Os chi yn gofyn i fi. Nawr, ti'n dalentog dros ben, ni'n gwybod hynny yn barod. Ie? Ond mae gen ti dalent arbennig efo dy dafod yn does. Gawn ni weld? 3 mlynedd yng ngholeg drama a... Rhaid bod yr enw di mor brod. Ma nhw, dwi'n meddwl. Ond mae gennau glip gwell o dafod rhyfedd. Na, gos. Sy'n well ydy dafod di? Paff. Paff medda ti! Paff medda hi! Drwchwch ar hyn. Byddwch yn barod, os chi'n bita, stopiwch bita. Chod tafod y boi... Mae'r boi yma yn gallu snogio 2 ferch ar yr un pryd. Reit te. Nes bod trafod. A ti'n dweud bod ti'n chydig bach, wel ti'n mynd mor dda hynny am maths a ffiseg. Hwna'n ffordd neis o'i roed o'n. Useless wedys ni. Mae maths a ffiseg yn syml. Unig un rheol sy'n angen. Un rheol sy'n. Trydydd rheol, Isaac Newton. Pam yn cofio beth yna? O, ynddo. A gyda bob arwaith, mae yna adwaith, hafal a gwrthgyferbyniol. For every action, there's an equal and opposite reaction. Pawb yn deall? Ie. Mae gennau glip sy'n profi hwn, oce? Drwchwch. Mae'r bwled yn mynd i fynd un ffordd, mae'r gwn yn mynd i fynd ffordd arall. Ie? Drwchwch ag... Esiampl yn fyna. A hwnna oedd newyddion nhw. Ond, mae gen ti rhywbeth bach o ti eisiau dweud? Gan bod i ddydd San Ffolant? Am fod i ddydd San Ffolant, sy'n te. Gadar o. Calo. Fi nath gyflwyno Math i'w wraig. Sy'n cyfle i fi. Di San Ffolant hapus i ti fy ngwraig. Sy'n dweud y dŵr hefyd. A ia.